الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хадуб Къураса лъабго сонги бан Маккаялде нахъе рачӀараб мехалъ цо кагъатги бихъун, жа аварагасухъе асхӀабзаби киналго Маккаялда рукӀана. Гьав захӀмалъиялдаса хвасарлъизе, хвасарлъуха. Нажранил абураб бакӀалъа цо къокъа бачӀана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бугила, гьагъаб христианал, Нажран шагьар бугила, Маккаялдаги Йеменалдаги гьоркьоб бугебха. Гьеб бакӀал бугила цо где-то Маккаялдаса 300 километр гьанже рикӀкӀадха. Гьеб букӀанила гьагъал гъул насраниязул, христианазул цо чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзабиги чӀолеб бакӀал букӀанила гьебха. 20 чи вукӀаназул вачӀанила гъоб, аварагасул хабарги рагӀун, дуре Эфиопиялде гьижраялъ араб бусурбабаздасан хабарги рагӀун, гьенир аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рачӀанила, авараг гьезда ватана машгидалда жаниб, Нажранасеб агьлуялъулха, агьлуялда, къокъалда. Гьел аварагас аскӀор гӀодор чӀола, цӀехолдула аварагасде, кӀалъала аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъол цӀехалдилаго гъол къурайшиял рукӀун жирго гведе ракӀарулеб бакӀалъ ракӀарун балагьун гъозухъунха. Суал кьун жо лъараб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъол ахӀула исламалде. Гъоз кинабго суалал жо кьун, аварагас жаваб кьун лъараб мехалъ, гъозие Къуръаналъул аяталги цӀалула. Гъол Къуръаналъул аятал рагӀараб мехалъ гъозул бадиса магӀаби чвахула. Хадуб кинацаго 20 чияс вачӀарал гъол насранаб гӀелму лъалел чагӀи рукӀунха киналго. Гьагъаз иман лъола гьасда. Гъоздаги лъала, гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосда рицараб мехалъ, ахӀвахӀ гъос балараб мехалъ, жидер тӀахьазда сипат гьабурав авараг вукӀинха. Гьадин иманги лъун нахъе инаго, данде лъун гъозде Абу Жагьал, Къурайшиялгун цадахъ. Абу Жагьал гъоб лъун гъозде цинги рикӀкӀваразе Къурайшиял, Аллагьас нуж чӀорого хутӀайгила, нуж гьанире, нужер къавмалъ, нужер диналъул агьлуялъ ритӀун рукӀанила балагьизе гьаниб бугеб ахӀвахӀалалъухъ, гьав аварагасул гьасул хабар босун нужда рачӀине, нуж цо дагьаб мехалъ гьасда аскӀор кӀусунилаги абун, нужерго динги рехун тун, гьев тасдикъ гьавун, гьес абураб жо нужеца тасдикъ гьавунила. Жидеда цогӀаги къокъа бихьинчӀила ахӀмакъаб гьаб Маккаялда рачӀун нужедаса. Нужедаса гӀабдалалги рихьичӀила. Гьаз абула гъоздецинги: «Саламун гӀалайкум». Нужее салам бугила. Жидер диналда, гьаб хӀакъаб диналда нахъилъинчӀого, лакин жидеца нужедаги рас гьечӀила абун, нужедаги жагьиллъи гьунтӀизабулечӀила, нуж нужеца гьабураб жоялда ругила, жалги тела нужеца хал. Гьединан гьаз абун, берцинаб гъолгун къетендичӀогун, нахъ чӀвала гъозул. Гъолъул хӀакъалъулъ рещтӀараб аят руго цинги. Гьазул хӀакъалъулъ Аллагьас рещтӀараб аят, гъозул берцинаб нахъ чӀвараб гъоцалъулха, гьаб Нажранасда къокъаялъ. Цоги Дамадул Уздийила абураб бакӀалъа рачӀарал къокъаби, Ибну ГӀаббасица, радияллагьу тагӀала гӀангьума, бицунеб буго, гьав Дамадила абурав чи вачӀанила Маккаялде, Шануатила абурав цо кьибилалса, тухумалса, къабилалса вукӀанила гьавха. Гьав вукӀанила гьав чи, гьав Дамадила абурав чи, жундудаса жо гьабулевха, гӀадамал сахарулев, жундуца ккурал чагӀи. Гъосдацинги рагӀанила гъол къурайшиязул, гъол капурзабаздасан рагӀун абула, авараг мажнун вугила, аварагасда гъоз абулеб кӀараб жоха, жундуца ккурав чи вугила, сихӀручи вугила гъоз абулеб кӀараб, гьав Дамадила абурав чиясда рагӀуна гъоб, Дамадила абурав чиясдаха. Аварагасда гъоз абула, гьав жундуца ккурав чи вугила. Цинги гьас абула аварагасда, дуе Маккаялде вачӀун хадусан. Жиндего абула гъоб рагӀун хадусан, жинда гьав чи вихьулеанила авараг гьав. Щибила лъала БетӀергьан Аллагьас жиндасан гъосие сахлъи хъван батилел. Гьавги гъозда божун хаймацо, жундуца ккурав чи ватана вугилан, аварагас гъоз гьунтӀизабула бугьтанал. Гьас бицунеб жо вачӀанила Маккаялде аварагасухъе, жинца абунила: «Я МухӀаммадила, жинца гьаб жундудаса чагӀи сахарулила. БетӀергьан Аллагьас жиндир кверадалъун гӀемерав чи сахавунила гьалдасаха. Жинца мунги гьавулищила?» Аварагас абула гьесда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Иннал хӀамда лиллагьи», мукъаддиматги абунха. Рецц бугила Аллагьасе, نحمده ونستعينه. Нилъеца рецц гьабула Аллагьасе, гьесдасан кумекги тӀабула, من يهد الله فلا مضل له. БетӀергьан Аллагьас тӀовитӀарав чиясе къосин гьечӀо, ومن يضلل الله فلا هادي له. Аллагьас къосинарав чиясе тӀовитӀулги гьечӀо. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, шагьадат битӀун, وأن محمدا عبده ورسوله. Гьагъадин абула аварагас. Даматица абула цинги, цӀидасан гьал калимаби дуца абуралха, жинда цӀидасан такрар гьарейилан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьал рагӀаби нилъеца гьанже рицарал, лъабго нухалъ такрар гьабула аварагас гъосиеха. Гъос абула цинги гьал Даматица, жинда рагӀанила, гъол палихъабазул рагӀаби жинда рагӀанила, сихӀручазул жинда рагӀаби рагӀанила жинда. Цинги гъол шигӀраби рицунел чагӀазул шигӀрабиги жинда рагӀанила, жинда гьал дур гӀадинал калимаби жеги рагӀанчӀила. Кьейила жинхъе квер, жинца дуе къотӀи гьабила исламалдалъун. КъотӀи гьабунила, ай, ислам босанилаха. КъотӀи гьабунила жинца ислам босани, аварагас абула гъосие цинги, дурго къавмалда щибила гьабилеб, дур къавмалъул жаваб дуца кьолебищила. Гъос абула цинги, жинца дуе жаваб кьола, жиндир къавмалъулги гъозги ислам босулелги абунха. Гьадинаб къиса ккола Дамадилги гъолгун. Гьанже гьагъадинан гьагъаб бакӀалъа дол Маккаялдаса къватӀире гъун рукӀаралдаса рачӀун хадусан гӀемер заман инелдего. БатӀа-батӀа риваятал руго, цо риваяталда руго, 28 къоялдасан гьагъабаса, Маккаялде рачӀун хадусан гьагъаб захӀмалъиялдаса, хванила Абу ТӀалиб. Гьесдаго хадуб аварагасул хъизан Хадижатги, радияллагьу тагӀала гӀангьа, накъулъанила. Гьебги бугоха, 10-абилеб сон аварагасул вахӀю рещтӀаралдаса, ай гьижра гьабизе Маккаялдаса лъабго сон хутӀараб заманха. Гьеб мехалъ Абу ТӀалибги хванила, Хадижатги накъулъанилаха. Цин Абу ТӀалиб хванила, хадуй Хадижатха. Гьеб Абу ТӀалиб хванила 28 къо гьагъараса рачӀунха. Гьеб мехалъ хванила Абу ТӀалиб. Абу ТӀалибда хадуб Ибну Касирица абулаго, рахӀимагьуллагьу тагӀалас, Хадижат накъулъанила лъабго къоялдасан, Абу ТӀалиб хун лъабго къоялдасанха. Гьейги ХӀажунил абураб бакӀалъ рукъана, хӀанчи хӀежалде арав чиясда лъала, Макъбаратул МугӀаллатила кӀиаб жинде цӀар бугеб, Хабалул МугӀаллат, доб бакӀалде ХӀажунил абулеб букӀун буго. КагӀбаялдаса гӀемер рикӀкӀадечӀо. Авараг гьавураб рукъалдаса гӀемер рикӀкӀадечӀо. Гьенир рукъана Хадижат, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьелъул хъубануе лъугьана, ва юкъизехъ аварагас рукъана, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьелъулги букӀана 65 сон. 65 сон. Какги, жаназаялъул как жеги, гьелдасан какги бачӀоха, щайгурелъул жаназаялъул как жеги фарзлъун умматалда гьабун букӀинчӀо. Гьеб мехалъ жеги. Гьединан рукъана Хадижат гьениб. Жаназаялъул как вообще-го хилаф буго мухӀкан, гьанив гӀалимзабаца абуго, кида чанабилеб суннат, ну, гьижра гьабун хадусан тӀад гьабуна гьав. Маккаялдаги гуроха, Мадина ун хадусан, амма гьижра гьабун чанабилеб гьижриялъали чӀван къотӀун гӀалимзабаца абулеб чӀилаги абулкъуна, цо-цоца абулго тӀоцебесеб гьижриялъ гьабунила тӀад жаназа какха. Цоги гӀалимзабаца абулго кӀиабилеб гьижриялъ гьабунила фаризаяб как, жаназа какха фарзлъунха, гьижра гьабун хадусан. ТӀоцебе гьагъаб Мадинаялда жиндасан жаназа как баравги вугила, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бараха Бараъ бину МагӀрурил абурав асхӀаб. Мадинаялда жиндасан тӀоцебе жаназа как барав. Цоги риваяталда абулго, АсгӀад бину Зарарат вугила. Гьев тӀоцебесеб соналъ накъулъарав вугила гьижриялъха. Ну, цоги риваяталда абулго, ГӀусман бину МазгӀун, аварагасул рахьдал, гьесдасан баранила тӀоцебе жаназа как, гьев кӀиабилеб соналъ накъулъана. Ну, гьел лъабавго щив вугоха. Бараъ бину МагӀрур, АсгӀад бину Зарарат, ГӀусман бину МазгӀун. Гьединан абулеб гӀалимзабаца лъугьа-къал гьеб мехалъ, гьай Маккаялда вугеб мехалъ, жеги фарзлъун букӀинчӀила гьабун. Кутакалда захӀмалъилищ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеца гьанже занг бицана гъов Абу ТӀалибца гьав цӀунулев вукӀараб куцалъул. Гъобго Хадижатицаги кинаб кумек аварагас гьабулеб букӀаравали, гьав цоцазда хадур гьав кӀиявго араб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб соналде цӀар лъунел гъов пашманлъиялъул сонил. Гьагъаб гьал рукъун хадусан, рокъовго жанив чӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цо ракӀ къварилъун, пашманлъун, захӀмалъи тӀаде бачӀун вукӀунха, ургъалилъе ккун-ккун, цӀакъ дагь гурин къватӀивго вахъунарула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьей Хадижатги аварагасда цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цадахъ йикӀанха 25 соналъ, кьучӀаб рагӀиги рекъон, 25 сон цадахъ бана Хадижатица аварагасда цадахъ. Цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Хадижатихъе гъой унтун гьаб, хвалил унталилъ гъой йигеб мехалъ лъугьанила жаниве, аварагас абуна Хадижатиде, жинца абураб жо, жинца гьанже бицинеб бугеб жо дуе данде ккеладайлаха, цо бокьичӀого лъугьинадайла мунила, абунила Хадижатде аварагас. Дуда лъалищила абуна цинги Хадижатде аварагас. БетӀергьан Аллагьас жинда лъазабунила жинде Аллагьас чӀужу ячине йикӀин. Цоги риваяталда абуго, дуда лъалищила, дуда цадахъ, мун жинца ячунеб мехалъ цадахъ, БетӀергьан Аллагьас жинде алжаналда жаниб ячанила ГӀимранилас Марямги, Кулсум, Муса аварагасул яцги, Асият, ФиргӀавнил хъизанги, гьал лъабалгоха. Гьаб жинца бицани, дуе данде ккеладайла аварагас гъобеха. Цадахъ, ай, гъолги жиндир алжаналда рукӀинеги руччаби ругилаха. Цинги гьалъ абуна, радияллагьу тагӀала гӀангьа, гьелъ дуде Аллагьасищилаха лъазабураб? Аллагьасищила дуда бицараб гьедин? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, унила. Гьалъ абула цинги, гьелда гьединаб жо данде ккечӀого букӀинищилаха жинде. Данде кколила жинде. Гьагъаб хвалил унталилъеги мехалъ цоги риваяталда буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьелъие кваназе кьунила алжаналдаса гъоб жо цӀибил, гьагъаб хвалил унталилъ гъой йикӀараб мехалъха. Гьанже гьей Хадижат накъулъараб моцӀ Рамазан моцӀ букӀана. Рамазан моцӀ. Гьей накъулъун къоял араб мехалъго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, солдат ячана. Гьале нилъецинги гӀадаталда гьаниб букӀунеб, нилъеца гьадинаб жо гьаниб цо бусурбанчияс гьабуни, нилъеца сагӀатца рогьо балев чиясде. Гьейилан щибаб цоги чӀужу ячина, чӀужу хун хадусан рекӀинха. Аварагас солдат ячана, гьагъабго Рамазан моцӀалъха. Рамазан моцӀалъ Хадижатги накъулъана, Рамазан моцӀалъ гъос солдат ячана. Ай солдат йикӀуна цее цоги асхӀаб, Сакранил абураб цӀар бугев асхӀаб, гъосул хъизан йикӀунаха солдат. Гьасда цадахъ гьижраялъги ун йикӀуна гьай солдат, кӀиябго нухалъ гъов гьижраялъ ХӀабашалде, Эфиопиялде араб мехалъха. Дораса нахъе рачӀуна, нахъе рачӀунел рос хола солдатилав Сакранха. Гьав асхӀаб гъоб гӀидалъ лъугьараб мехалъ, гӀидалъ лъугьун хадусан, аварагас гьайги ячуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, магьаридае 400 диргьамги лъун. Гьай солдатица бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ, макьилъ бихьанила жинда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндир габуралда тӀад хӀетӀе лъола макьилъха. Жинца бицана жинго росас, гъов Сакрани. Гъос абунила цинги, гьеб дур макьу уяб батани, битӀараб батани, жо хвезе вугила. Мун цинги аварагас ячинеги йигила. Цоги хадусеб сордоялъ жинда бихьанила уже моцӀ зодиса жий егун йигеб мехалъха жинде тӀаде рещтӀун моцӀха. Гьебги бицана росасе, цинги гъов Сакраница абунила, жинца уже заман базе гьечӀо, жив хвезе вуго. Гьагъа къоялъ хванила. Гьаб бицунха, къоялъ хванила. Гьелдаго хадуб, гьайго гьалеб Хадижатида хадуй тӀоцее ячана солдат аварагас, хадуб гӀакъд, никахӀалъул гӀакъд, росда никахӀалъул гӀакъд гьабуна, гьаб магьари лъуна солдатида хадуй ГӀайшатидаги, радияллагьу тагӀала гӀангьаялда, гьалъул букӀуна мецӀ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, никахӀ гьабураб мехалъ 7 сонха букӀуна гьалъул Маккаялда ругеб мехалъ. Амма гъой ГӀайшат Мадиналдеги уже гьижраги гьабун хадуб, гъой ГӀайшат балугълъиялде яхун гурони, гъоб гьоркьоб росдада букӀунеб жо аварагасулги гьалъулги букӀинчӀоха. Гьеб мехалъ солдатда хадуб магьари лъуна аварагасалда. Гьав ГӀайшатица бицунеб буго, Хавлат бинту ХӀаким, ГӀусман бин МазгӀунил хъизан ва аварагасул рахьдал вацасул хъизан, гьалъ бицунеб буго, Жинца абунила гъой Хадижат накъулъараб мехалъ аварагасда: «Я Аллагьасул Расул, дуца чӀужу щайила ячунаро?» Аварагас жинде абунила, щийила жинца ячин. Жинца абунила, дуе бокьани дуе яс гӀадан, жинги рукъалда инчӀей яс гӀадан ячилила. Дуе бокьани къоролай ячинила. Аварагас абун цинги, яс гӀадан щийилаха дуца жинда абизехъинги. Жинца абунила, гьаб Аллагьасул бищун, Аллагьасул гьаб гӀадамалъ, руччабалъ мустахӀикъай дуда Абу Бакрил яс ГӀайшатила, яс гӀаданха. Аварагас цӀехола цинги къоролай щийилаха. Жинца абунила, Савдат бинту ЗамгӀат. Гьей дуда иманги лъурай, дуда нахъеги лъарай, дуца бицараб жо нахъеги лъарай йигилаха. Аварагас абула цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъолде, гьай Хавлатиде, мун айила гьел кӀиязего, гьел кӀиязулго вализабазеха, Савдатилги ГӀайшатилги вализабазе жиндир хӀакъалъулъ бицейила. Гьалъ жий лъалила къватӀие Савдатил доеха. Цинги доеги ун, жинца Савдатида абунила, гьаб Аллагьас дуде тӀаде бачӀараб баракат щибила, лъикӀлъиги баракатги. Гъолъ абуна, щибила бачӀун бугеб. Цинги гьай Хавлатица абула жий аварагасде тӀамила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мун гьаризе. Савдатицаги абула, жиндиеги бокьила, мун жиндир инсухъе айилаха, бицейила гъосиеги, гъов вукӀунеб мехалъ кӀудияв херав чиха. Жий лъанила гъосухъе, мархӀабайила гъосиеги абунила, щийила абида, гьадин Хавлат йигила абунила, щайила ячӀарай абида, жий аварагасде тӀамила абунила, гьай Савдат гьаризе. Гъосги абуна цинги, кутакалда гъолъие рекъарав бетӀербащалъав вугилаха авараг. Савдатица щибилаха абураб цӀехола инсуца, гъолъ абула, гъолъиеги бокьун бугила. АхӀела жинхъила абула, ахӀула, ахӀараб мехалъ абула цинги, я жиндир яс, гьалъ бицунеб бугилаха гьав МухӀаммадица мун гьарулей йигила абун, мун гьаризе йитӀун йигила абун, гьав цинги дуе бетӀербащалъавги вуго, дуе бокьилищила жинца мун гьесие кьезе, гъолъги абула бокьилин. АхӀела аварагила абула, ахӀула аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, рукъалде кьолаха, магьари лъола гьаб бакӀалъ. Гьанже гьалъул вац вукӀуна ГӀабд бину ЗамгӀатил абурав Савдатил, ва хабар гъосухъе щвараб мехалъ, гъорлъуна жиндирго тӀаде, жиндирго ботӀролъ тӀаде песок базеха, ракь базе, бокьичӀого вугоха аварагасул ин, гъовги бокьичӀого, жеги ислам босичӀев чи вукӀунха. Хадуб цинги ислам босараб мехалъ гьас абула, хадуб гьас ислам босун хадуб, гьаб жиндирго гӀабдаллъиялъ, гъоб къоялъ жинца жиндирго ботӀролъ тӀаде песок жо банилаха аварагас Савдат ячунилан абунха. Гьелдаса хадуб гьадинго Абу Бакарихъеги уна, анила жий, Абу Бакариеги бицанила жий аварагасде йитӀун йигила, Абу Бакар рокъов ватула гъодацин, Абу Бакар хъизан ятулаха рокъой, Абу Бакар вачӀина, Умму Руман букӀун Абу Бакар асхӀабасул хъизаналде тӀокӀцӀар, гъов вачӀина чӀела, абу вачӀараб мехалъ бицуна, гьадин-гьадин пуланаб жоялъ ячӀун йигилаха жий, гьадиланго гьагъаб бакӀалъ магьари лъола. Гьединан гьел ячана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гъов Абу ТӀалиб, гъов хвалил унтаралъ вукӀараб мехалъ уже, гъов кутакалда унтараб мехалъ, Къурайшияз рагӀинарищха? Гъоб рагӀараб мехалъ цоцазда абизе лъугьуна Къурайшиял, уже ХӀамзатицаги ГӀумар асхӀабасги исламги босун бугила, аварагасул гьаб ишги киса-кибего Къурайшиял къабилабалъ тӀибитӀулеб бугила, лъайила нилъ гьав Абу ТӀалибхъе инила, гьав хвалил унтаралъ вугила гьав, бицина гъосие. Цо шартӀал жо лъезеха гъосие, гьадилан дурго гьав, цинги дурго вацас васасе гьадилан абе, жидеца гьесие гьадинаб гьабилайилан абун, цо чӀаго вугецан цо договор гьабизе лъайила, цинги нилъ Аллагьас гьагила гьедула гьал, цо хӀинкъун ругила, гъов Абу ТӀалиб цевеса ун хадусанги цо нилъехъан цо аварагасе зарал ккун, нилъеца цо авараг чӀвалевил, чӀван хадусан цинги гӀарабаца нилъеда, Къурайшиязда гӀайиб гьабилебин, сахаб Абу ТӀалиб чӀаго вугеб мехалъ расги гьабичӀого, Абу ТӀалиб цевеса араб мехалъ, гъов живго хутӀараб мехалъ, гьадилан нилъеца гьединаб жо гьабунила абилебин хӀинкъун ругила, лъайила хӀанчӀизе цо чӀван къотӀараб жо гъовгун гьабизе нилъ кин рукӀинелали, аварагги нилъгиха. Гьадилан уна цинги МутӀалибила жинде абурав чи витӀула цеве гьаз изну босе Абу ТӀалибихъе гьал рачӀинеха. Абу ТӀалибдегун гьас абула, гьадин-гьадин гьав Къурайшияз гъуцӀуца изну босула бугила духъа, духъе рачӀине. Иччайила жанир абу рачӀараб мехалъ абула, я Абу ТӀалибила, дуда лъалилаха, мун жидеда кинаб цинги макъамалъул чи вугевалиги лъалила. Цоги риваяталда абулаго, мун жидер кӀудияв вугила, жидер сайид вугила мун. Гьанже дудаги бихьула бугилаха дуде тӀаде бачӀун бугеб жо, жалги хӀинкъун бугила дуда. Дудаги лъалила, жиндаги дуре вацас васаздаги гьоркьоб бугеб жо, гьевги ахӀейила гьаниве. Гьесухъаги жидее къотӀи босейила, жидеца абураб жоха, гьесухъаги, гьесги, гьесдаги абизабейила, гьевги рази гьавейила, гьес абураб жоялда жалги разилъилила. Цинги жалги гьесдаса рикӀкӀад рукӀинила, гьевги недаса рикӀкӀад вукӀинила, жалги гьесдаса рикӀкӀад рукӀинила. Цинги гьес жалги жидерго диналда телила, жидеца гьевги жиндирго диналда телила. Гьелха абила гьесде, гьанчи витӀула Абу ТӀалиб цо сагӀат вачӀун авараг. Абу ТӀалибихъе вачӀараб мехалъ, гьал къурайшаз БутӀрулдаги Абу ТӀалибдаги гьоркьоб букӀуна цо чи кӀусизегӀан бакӀ. Гьанчи кӀанцӀун вахъуна авараг жанив вачӀун, Абу Жагьал вахъун кӀусун чӀола гъоб бакӀалъ. Ва гъов авараг кӀусани, цо жидедасаго цо дагьаб борхатабги, цо дагьаб борхат цо бугеб бакӀха гъоб. Абу ТӀалиб аскӀобги гъова гъов кӀусилев вугев абун. КӀусула ва хех гьабун Абу ТӀалибги, Абу Жагьалги вачӀун авараг жанив нуцӀихъ гурин бакӀ букӀунаро аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги аварагас абула, жиндаги гьав жиндир инсувацасдаги гьоркьоб бакӀ тейила жинде. Гъоз абула, жидеца абулариле, мун мустахӀикъав гьечӀила жидедаса гьесда аскӀов вукӀине, дур гӀагарлъи гьевгун вукӀин гьадин, жидерги бугила гӀагарлъи. Цинги абула Абу ТӀалибца гьасде, я жиндир вацас васила, гьал ругилаха дур къавмалъул чӀахӀиял бутӀрул, чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀи ругила гьал, гьалги ракӀарун ругила гьанир. Гьазулги ругила жиндирго требованияби дуца къабул гьаризе, дуца абураб жо гьазги къабул гьабизе бугила. Цинги гьаб Абу ТӀалибца абула, кутакалда цо справедливый гьал требованияби ругила гьазул, абула буго гьанже Абу ТӀалибца. Цинги бицунаха. Бицуна гъозги гьади-гьадин бугилаги абун, гьадилан Абу ТӀалибца бицуна, дуца цинги гъозул хъалчаде жо-жо абунгутӀизеги, гъол жалго тезеги, гьедилан бугила гьазул. Гьанчи аварагас гъов Абу ТӀалиб кӀалъан лъугьараб мехалъ абула гьаздехунха, гьал къурайшиядехун, нужеда кинила ккола? Жинца нужеца абураб жо. Жинца нужеца абураб жо къабул гьабуни, жинца нужеде абизе бугеб жо нужеца къабул гьабилеби, цо калима бугеб жинца нужеде абизе бугеб жоха. Гьеб нужеца къабул гьабуни, гӀарабазда тӀадги нужеца кверщел гьабизе буго, гӀажамалги нужее киналго мукӀурлъизе руго. Абу Жагьалица абунила, гьабилила къабул. Къабул гьабила 10 дуца абуни гьединал рагӀабиха, абунила Абу Жагьалица. Цинги щибила гьеб? Аварагас абу цинги, «تقولون لا إله إلا الله». Нужеца абила, «Ла илагьа иллаллагь». Нужеца гьеб хъанчиял валъиябиги тейила. Гъол цинги лъугьанила гьедин абураб цо хъатал кьабизе цоцалъ. Цинги абуна, я МухӀаммадила, дуе жедедо БетӀергьан Аллагь цохӀо гьавизе щила къваран, жедер гӀемерлъидал ругел хъанчал гьезие гӀибадат гьеб цохӀо гьавизе щила къваран нужеха. Гьеб мехалъ рещтӀараб буго Аллагьас Къуръаналъул аят, بسم الله الرحمن الرحيم، ص والقرآن ذي الذكر. Гьаб аят, гьаб сура гурещтана бицунаго, Аллагьас гьезда бадиб чӀвалаги бичӀчӀинабуге нужеца гъоло гьадина абураб мехалъха, цо щилаха, цинги Аллагь вукӀунев. Цинги цоги гъожо абулаго, кинавниги нилъеца гьарулел хӀажатал тӀуразе кӀолелищила цо БетӀергьанасда гьагъадиланги лъугьун гъосдеха. Гьелъул хӀакъалъ бицараб аят рещтӀана цинги гьеб бакӀалъ. Гъозги абула цин цоги жо абейила жидеда, гьеб гуребха. Цоги жо абейила. Гъов Абу ТӀалибги лъугьуна цинги. Гьеб рагӀаби дуда лъалакӀулел, гьеб бокьулареб цоги жо абейила. Гьасги абула цин, я жиндир инсуяцила жинца цоги жо абуларила. Гьадул абула аварагас гъоде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нужеца нуж жинхъе рачӀани, бакъги босун, нужеца гьебги жиндир кваранаб квералда лъуни. Цинги жинца гьелъухъа нужеда цоги батӀа жо гьаруларила. Нужеца шагьадат ритӀе. Цинги гьаб батӀа рахъун анила. Лъайила, кӀен айила, гьев, вообще нилъерго гьал хъанчазе валъияб чӀелила, Аллагьас нилъедаги гьесдаги гьоркьоб хӀукму гьабизегӀан. Гьединан анила гьесдаха. Гьелъул хӀакъалъулъ рещтӀараб аят гъобаго жанибго абула цин, гьал рагӀабигиха, гъодинан кӀанцӀун рахъун анила гъолги абула. Гьеб мехалъ гъол ун хадусан Абу ТӀалибица абунила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас гьагила жиндир вацасул вас, жинда дуца гъозде гьарулеб жоха, цо рикӀкӀадаса жо гьечӀолъи жинда бихьула бугила, гъоздаги лъалила гъо. Гъоб Аллагьасе гӀибадат гьабизе кколъи лъалила гъозда, рикӀкӀадаб жо гьечӀилаха. Гьадин абунила гъос. Цинги гъос гъодилан абураб мехалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хьул лъунила. Гьавги Абу ТӀалиб жеги ислам босарав гьечӀелъул. Гьадинан аварагас кумек гьабуниги ислам босичӀо гьас. Гъодинан гъос абидалги аварагасул хьул лъун гъос, уже цо шагьадат битӀилин гъосилаги абун, авараг лъан гъосецинги абизе: «Я жиндир инсул вацила, дуца абейилаха гьеб, гьез гьеб абичӀониги, жинца дуе шафагӀат, жиндир дуе шафагӀат щвелила», – абула гьас. Гъос гъодилан аварагасул цӀакъ бокьун аварагас бихьараб мехалъ Абу ТӀалибица шагьадат бицӀа, гьас абуцинги гьедизе гьедун, Аллагьас гьакила жиндир вацасул вас, жив цо гъо къурашияца жинда гӀайиб чӀвалеб чӀваялдаса жив хӀинкъун вукӀинчӀани, ялъуни жив цо гьаб хвалкьаги хӀинкъун, хвалив усадаб чилъа хвалкьаги хӀинкъун, цинги гъо къурашияда ракӀалде ккеларебани, жинца гьаб шагьадат битӀулеб, жинца гьеб абилани. Абуларо гъос, жив жиндир гьаб эмен ГӀабдулмутӀалиб диналдаго, гъос гьабулеб букӀараб жоялдаго чӀелила абула гьас. КьучӀаб рагӀида ун гьедилан, гъос щиб гьабуларо, битӀуларо шагьадат. Амма жинцаго гьанадин бугониги, гьаб хвалил унтарал ругел мехалъ къурашияде васиятги гьабула гьас. Нуж гьасда нахъе лъа, нужеца тасдикъги гьаве. Нужеда талихӀ батила, нуж ритӀараб нухде ккела. Гьадинан киназего гъозеги абула. Къурашияде, гъозде бутӀрузеги абула, нужеда бихьулила. Гьасда хадур гьаб къурашиязул киналго мискинал, гьагьадинал загӀипал чагӀи нахъе рилълъанила, нужеда къойидаса къойида бихьулгила, нуж тӀадегӀанал гьанир къурашиязул ругел, нуж гӀодорегӀанлъул рукӀин. Аллагьас гьал тӀадегӀан гьарулел рукӀинха. Нахъе лъалесел гьадин васиятги гьабула. Гьанже гъоб Субулул гьуда ва рашадилан ахида абулеб гьанже хӀикматги, гъов Абу ТӀалиб инсул вац аварагасул, гъосги цин цоги аварагасул гъол гӀагарал чагӀацаги цӀакъ кватӀун босана ислам, гъоб хӀикмат гъолъул бугилаха, гъоз аварагасул гьагъаб гӀагарлъиялъго, гӀемерисеб гӀагарлъи гьагъадилан гъоб иманалде рачӀунгутӀин, гъо рачӀун рукӀаранила авалалдаго хасазул гӀедегӀал рукӀаранила гъо исламалде абизе букӀанила гӀадамаца гьеб къавм, бокьун бугила кӀодолъи жедедаго гъоркьа чиясда, жалгоги божо гъосдалъунха. Гьел ругила фанатична, цинги гьев вуги ккун чӀун ругел чагӀи жиндирго гӀагарлъи. Цинги гьединан абизе букӀана, гьеб бугила хӀикмат гъоз гӀемерисеца кватӀун ислам босиха. ГӀемерисел гъоб цинги батӀа-батӀал чагӀаца гъоб ислам боси, босула бихьи, хӀатта гъоб ислам босун хадусан гъазаваталда чанги эменас, вас мисалда исламалде вачӀарав, эмен чӀвана гъазаваталда. Данде вахъараб мехалъ кабурчи. Кабурчиха, кабурчи вукӀун. Гъоб аварагасда нахъе лъарал асхӀабзабаца батӀаялха, рикӀкӀадаса чӀарал аварагасда иман лъурал. Гъобги жоги бихьида, гъозда уже бичӀчӀине халкъалдаго гьаб жо якъинаб битӀараб Аллагьасул нух букӀин. Гьелъ кватӀанила гъоб аварагасул гӀагарлъиги, имгӀалзабиги гъоб ислам босиха, гӀемериселха. Гьеб бугила гьелъул хӀикмат. Гьанже гъов Абу ТӀалиб накъулъараб мехалъ, хвараб мехалъ, гъодилан гъозе васияталги гьарунха. Къурайшияца уже сразуго, гъоб Абу ТӀалиб цевеса аравго, гъоб щиб гьабуна? Зарал гьабизе лъугьана букӀинчӀо, дагьабги тӀаде зарал гьабизе лъугьана, гъов Абу ТӀалиб чӀаго гьабизе кӀолареб кӀварабха. Гьеб мехалъ уже цӀидасанги гьадилан нухасан авараг кӀинаго аварагас тӀаде ракь бан, гъутӀуде тӀаде ракь бан, гьадилан гьабуна. Гьадинал жо гьаризе босун цӀидасан, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жанив вачӀун рукъове, ботӀолда ракьалъ бетӀерги цӀунха, ячӀун авараг цо ясалъ, ботӀодаса кӀобокӀана яс, авараг цо ясалъ, аварагас ботӀодаса ракь гӀодилагоха, гъолъ абуна гъоде, ясалде мун гӀодугейила, я жиндир яс, БетӀергьан Аллагьас цӀунула дур эмен. Хадубги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьеб къурайшиял, гъоб Абу ТӀалиб хун хадуб гӀадинаб къурайшияца жинде зарал цогӀаги гьабун батиларила. Гьеб дагьабги зарал гьабуна жиндехъа. Гъодилан гъов къурайшияда уже гъов къватӀир рокъов вихьараб мехалъ сразу тӀаде кӀанцӀулан гъосулха, гъов къурайши аварагасде. Цинги гъодилан уже гъов васа инаго гъодилан къурайши уже тӀаде кӀанцӀараб мехалъ гъов жиндирго Абу ТӀалибдехун хитӀаб гьабун гьас, кигӀан гьеб кквела жиндир инсувац. Мун ками жинда лъарав, ай, гъов тӀаде зарал гьабун рачӀунха. Гъов рагӀараб мехалъ Абу Лагьабида, аварагас кодоб данде чӀарав, тӀаде вахъун Абу Лагьаб гъосие кумек гьабизе аварагас. Гъозул кутакаб цӀунеб жо гӀагарлъи щолариха. КигӀан гъов жиндго дин гъосие данде кколечӀо. Гьанир абула гьав тӀаде вахъун гъос, я МухӀаммадила, дуего бокьараб жо гьабейила. Гьагъаб гъов щиб гьабулеб букӀараб? Дуца гьаб Абу ТӀалиб чӀаго вугеб мехалъ гьабулеб букӀараб дуца гьабейила. Жидего хъанчалдалъун гьедула Абу Лагьаб, жив хвезегӀан дуда зарал бихьизе гьечӀо. Цо къо гъоло цинги Ибнул ГӀайтӀалатил абурав нилъеца цеве цун аварагас издеваться гьавулев вукӀарав цояв, аварагасе рикӀкӀваразе лъараб мехалъ гъосдехунги вуссун Абу Лагьабица гъов щиб гьабунаха, чӀезавуна гъов. Жив вугила гъов цӀунулев чила кигӀанха. Гъодинан гъов чӀезавуран цалъана ахӀделаго ине лъугьана гьав Ибну ГӀайтӀалатха, я къурайшиязул абуила, гъов жо Абу Лагьаб капурлъун вугила. Ай, аб хъанчалалъе тун вугила гъосила кигӀанха, гъов аварагас цӀунунила кигӀан. Къурайшиял рачӀана гьасухъе абунила, дуца гьаб ГӀабдулмутӀалиб дин тунищила вугев. Цинги гьас абуна жинца тун гьечӀила. Тун гьечӀила жинца. Ну, жинца жиндирго вацасул васугила заралалдаса цӀунула. Цеве вукӀарав гӀадин жинца гъов Абу ТӀалиб цӀунун вукӀараб мехалъ гьабулеб жо гъосда гьабизеги тун, жинца гъов цӀунула вугила. Гьазги абуна гъов данде гъозулъ букӀараб жого дуца лъикӀ гьабунила. ЦӀакъ лъикӀ гьабуна дуца гьеб гӀагарлъи бухьинаб. Гьедин абуна гъос. Гьадинав вукӀана Абу Лагьабцин гъов цӀунула. Цо къоялъ ГӀукъбат бину Аби МугӀитӀги Абу Жагьлги, кӀиявго аварагасда квеш зарал гьабулел кӀиявгоха. Абу Лагьабиде абуна, гьа, дурго гьев вацас васасде бицейила, гьезде абейила, бицинабейила гъосда дур гьев ГӀабдулмутӀалиб гьев кив вугевали. Цинги вачӀина вачӀун. Ай, гьес абулеб бугила, гьел жужахӀалъур ругила. Хъанчалалъе абулеб гъошалъ. ВачӀина вачӀун абулеб Абу Лагьабица гьадилан, я МухӀаммадила, гъов жужахӀалъур щила вугев. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цинги рагъаб цере арал, рагъаб хъанчалалъе абулеб гъов ругила гъура. Гьеб мехалъ цинги лъугьана гьагъаб Абу Лагьаб гъосде, жив дуе тӀаса инечӀо, дуе тушманлъун вукӀине, дуца цинги гьел цере гьарал умумул жужахӀалда ругила абулеб буго гьаб мехалъ. ЦӀидасан вугелъул вуги тун, гьагъаб гъовги жоги цӀидасан аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам зарал гьабизе лъугьана мехалъ. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.